ya ndi mumwindanira mucha kuti film imene tikufuna ituluke mbande ndeti kufuna kuti wamenye mpama zanu koma isachite kukhala mpama yoti ave ululu. Okay, koma ndidakamumenye chibhakera chifamba mayo ndesanga ve ululu kwenikweni ndidakamumenye chibhakera china chake kuti so mumuvu mweyo ndikane kuti apo kwene ndi mpamayo chifukwa sizamaheya huwa zanchina Jackie Chan chanchani iyi ndi muvu yachina jere imene tikujambula nde zamabhakera sizingakwire ifa yoti ndi muvu yachina jere. Ndakuvetsetsani ya Chaka Shiva action Dokuganiza ngati sikizire kuti mwe mukundipangitsayi mundipatse kale ndalama zange ndinyamuke. Oh sorry Mr. Elias Dekani. Osamariso Mr. Elias kumati Pastor Elias dzinanga ndi Pastor Elias osati Mr. Elias Pastor Elias. Oh ndikupepesa kwambiri Pastor Elias koma za ndrama musadere nkhawa akumenyeni mpama ife tikupatsa ndrama mundipatsa ndalama zange musadere nkhawa. Chaka Shiva action. Pastor Elias aku no sindinayikonde mbama imeneyo ndikufuna chimbama osarika mbama ndikufuna mbama yoti anthu sakamakaona basi tingoyambitsa sinanga kuna kuyamba basi tingoyambitsa papa basi Pastor Elias osadera nkhawa nzinthu zophweka kwambiri zinthu zophweka. Chaka Shiva action. bwana ndalama zanga mundipatse osadera nkhawa pastor tikupatsa ndrama kwa pastor aketu nde yato. No. Yeah! He shot you. Ai, tikunena mbama osarika mbama osarika mbama. Mr. Gift mukangaliso mngani mwana bwana. Inu ndinu Mr. Mbambande? Ndamvetsetsa. Ndine Mr. Mbambande pangeso za Mbambande. Mbama osarika mbama koma mbama. Chaka Shiva action. This man. Yeah! I cry for you. mpaka kulira kampama kameneko ndipanga revenge sindiva ndibwezera choipa usabwezere pastor oyamba ukhala iweyo shut up nde uyu muti ndachaka chitsire iweso ndijambula dziyani ndatenga kamera imeneyi ndatenga monga malipiro anga timungama ndijambula ndimenye mbama neyo iwe ndamilone ndimenye neyo kundimenye mbama sina liyolinga changa ndikupepesa sorry my brother ndikudziwa zoti iwe ndiwe mbusa sungapange choipa tikawerenga baibulo limanena kuti choipa usabwezere akupangira choipa mpangire chabwino ndecho ndipulisa amwene tisiyeni goma besingangusiye mujonde zuziramu I am would I too much. Pastor Elias please tipatseni kamera bwana Pastor Elias lupatseni rama inudza tipatseni kamera yathu ubwere mu 20 sare udzarenge yezo sajambeki Mr. Mbambande. Ndine nditu.